Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах киһи дууһатын сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө биһиги кини өйүн-санаатын, толкуйун, бэл диэтэр дьылҕатын кытта билиэхпитин сөп. Эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһи биэриибитигэр ыалдьыттыыр Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо Ольга Николаевна Корякина Умсуура. Умсуура соргу дугуй. Үтүө күнүнэн. Ол үчүгэй. Дьэ, мин эйин кытта анаан-минээн соргу дугуй диэн дорооболостум. Тоҕо диэтэр, эн бу соргу диэн тылтан сиэттэрэн бүтүн кинигэни суруйбут. Оннук. Аха. Ити биир соргу диэн тылтан. Дьону баһаалыста кыратык интэ хаалыаххайын эрэ кэпсэтиибитин. Соргу диэн үрдээх үчүгэй тыл. Били хаҥа били ырыынак сыһыанаһыыта диэн киирэн эрдэҕинэ Тааттаҕа Хоргу игин диэн ааттаах дьэ туохтар баар буолбуттара маҕаһыыннар, ииннэр, соргу диэн тылы сөбүлүүллэр этэ. Онтон дьэ суруйааччылары кытары тэҥинэн атын эйгэлээх били көрбүөччү, эмчи тигин дьоннор дьааны тылы итинник туттума, маннык туттуман диэн хайдары бобан хаайан киирэн барбыттарыгар аны соргу диэн куһаҕан сор диэнтэн тахсыбыт. Онон дьол хоргу диэбэн, дьол харгы диир диэн диир буолаабыттара. Ону баара билин да баара өссө. Билин да баар, ол ол ходула бара турар. Ким эрэ ылынар, ким эрэ ылыммат. Ол гынан баран биири өйдүөххэ сөп этэ. Биһиги күн бэҕэһээ баар буолан хаалбатах дьоннор буоллахпыт дии. Биһиги кэтэхпитигэр элбэх-элбэх өбүгэлэрбит бааллар. Олор хаҥара-хаҥаран, чөйчүйэн-чүчүйэн бу тыл өс бэйэтэ сомоҕо домох буолан кэлэр биһиэхэ. Уонна кини ытык тылга кубулуйар. Ол ата уларыйа уһуохтаах. Айыы тыла диэн буолар. Ол эбэтэр биһиги быһаардыбыт, бу соргу диэн тыл туох да куһаҕан суолтата суох, бэйэтэ туспа ураты бэйэбит тылбыт диэн. Бэйэбит тылбыт. Сор диэн тылы кытта туох да сыһыана суох. Хайатар даҕаны ол тылын олоҕо бысталаан кээспитин кэнниттэн оттон тахсан кэлэр диэн буолбатах. Хор диэнтэн элбэх баай тыл тахсыбыт курдук холобур сордоҥ да диэтэхпитинэ очо сордоҥ балыы сиэмэн диибит да аны уус тэрилэ баар дии сорҕо диэн сорҕо диэн туора аччыгый өлүүскэтэ хорҕо диэн уус киһи маннык туоҕа күөтүн тумса буолар турба диэн ааттаах биһи дьиҥэр турбаны сорҕо да диэхпитин сөп этэ Ону биһи тылбытын Ону биһи эмиэ дии ол сор диэн тылтан таххабыт дии дии хайаан испэт буоллахпыт дии. Тылга тиийэн испэт буоллахпыт. Кыммаппыт, быһан испэппит. Онон буолана эмиэ биир курдук бобуу эмиэ баар этэ. Били аал уота аһатарга аһаа сиэ диэмэн диэн, сиэ диэн куһаҕан диэн. Онно онно куһаҕан буолбатах, хайдах аһыыр сиир буоллахпыт. Аны хайа да омукка аҥардас биир эрэ ис хоһоонноох тыл олох аҕыйах буолар. Үксүгэр буолларына ханыылаах, ис хоһооно тус-туһунан буолар. Холобур, бу мин 5 сылы быһа Тибет диэн буолуо да, Индия барабын үөрэммитим дии, Тибет тылын үөрэтээр эбит. Ол онно омуонньуннара наһаа элбэх. Умсуура эн ити Тибеттээҕи айанын туһунан биһиги тохтуу түһэмэн кэпсэтиэхпит. Билигин биһиги эн айар үлэн саҕаланыытыгар оттон онтон аҕалыахха. Ольга Корякина Умсуура диэн ааттаах оттон саха поэзиятыгар дьэ кимэнник киирбитиҥ. Ол туһунан дьэ кыратык хаҕалыахха эрэ. Билин даҕаны дьон-сэргэ эн ол хоһоонноргун чуолаан диэти имэҥ, таптал, оноор эротика да дииллэр быһылаах ити хоһооннору билин даҕаны олох умнубаттар. Уонна бу кэнники умсуура арыйдаан хайысхата уларыйда дииллэр. Сэрдэ тоҕо? Ити тоҕуһун сыллар хаҥаларгар мин таҕыстаҕым дии. Аҕыһуону сыллар ортолоруттан таһаҕалаан баран диэбит курдук. Онно ти ото тоҕо эрдэ киһи тахсыбатаҕа диэтэххэ туох киһи оттон уопсастыба быстыбат сорҕото буоллаа дии. Ол онно хайдах туох олох буоларыттан онтон киһи ото үтүллэн эбэтэр аллараа барар эбэтэр үөһэ тахсар диэбит курдук ону ити туох олохпут уларыйар кэмигэр хадара мин кэмин кэллэ дии санаабытым. Уонна бу кэм баҕар түргэн батык ааһан хаалыаҕа. Ону кыайан тахсыбакка, этиммэккэ хаалыаҕым диэн. Мин этиэх, хаҥарыах баҕам санаам наһаа элбэх этэ. Ол барыта саха омук тула. 89 сыллаахха аан бастаан дьиҥэр ити чолбон буолбатах, оччолорго Хотугу Сулус диэн этэ. Биир эрэ хоһоонум күн сирин көрбүтэ. Тойон эр диэн. Ону ити учууталым, укчум Егор Петрович Шестаков Эрчимэн Кириитик. Кириитик. Икки хоһоону дьиҥэр ыыппыт этэ. Кыыс айыллыбыта диэн, онно тойон эр диэни. Ото ханаа-ханаа баран чэбэ хүрэ бэт бу кыыс оҕолоох, эргэннээх диэн аны ол паапката сыйан ылбыт. Ол иһин биир хоһоон тахсыбыта. Ону махадара наһаа хомойбутум. Дьиҥэр наһаа үөрөхтээх этим баллаа дии. Аата чоохурдаан хаһан бу дьоҥҥо эргэ тахсабын дии. Ол иһин баллана ол били урукку-хойукку таптал туһунан хоһооннору батым мунньан ылан бараммын эдэр коммунистка онно били суруналыыс буоламмын биир сайын туохпун барбытым практикабын онно Прокопий Яковлевич Чукар Чукарга ыланыытан кээспит. Онно кино уһуну киэҥи толкуйдаабакка ылан биирдэ ылан бабакканнары таһааран кээспит этэ. Олохоон баайы туора былаах курдук үөһэнэн умсуура диэн тыллаах өссө оттотугар ыһыгынньах түөстээх кыыстаах уолуйуу бөҕөтө. Хаһан да оннугу көрбөтөх буоллахпыт. Туонна биллэн туран эр киһи хараҕынан ол миэнин барытын тугун сааһылаан, тараан, уларытан, һуу буола турар курдук. Онтон ыла олох арахсыбаттар. Ити орон поэтессата диэниҥ ааммыт. Уларытан таһааттарбытым. Ол гынан ону дьон өйдөөн көрбөтөх буолаах. Эбэтэр буна бастакы соһуйуута, уолуйуута онно хаалан хаалар быһыылаах. Ол аата буолана мин туох диэммин түргэнник били ааны хайа тэбэн тахсыбыт диэбит курдук киирбит дуу диэн. Аа, ол кыдьык Умсуура диэн кимий диэннэр хаста сылы быһа көрдөөбүттэрэ. Мин онно чуумпутук бэйэм дойдубар олорбутум. Ким да миигин онно сирэй-харах аспатаҕа диэххэ сөп. Үлэлиир да сирим сүрдээх этэ бээ. Туохха үлэлээбитим, здание уопсастыба диэн баар этэ дии. Баара. Онно ол туохха идеология иһигэр киирсэҕин. Онуоха маннык туох курдук билигин санаатахха, билигин эн бу этэргэ дылы дуоспуруннаах, далбар хотун буолан олорон холобур урукку били эдэр сылдьан суруйбут айымньылартан хороҕор киһи хайыыр дьиэ о дьэ хайдах эрэ сонньуйа да саныан сөп, күлэ да саныан сөп. Оннук холобур он ол хуруйугуттан оннук санаа баар дуу суох эбэтэр ити буолуохтааҕа тахсыахтааҕа тахсар диэн. Ото билиҥҥи санаабынан баҕардар итинник хоһооннору айыам суох этэ. Отон олох да айыам айбаппын даҕаны. Ол гынан баран оччолорго төлө көтөн тахсыбыт ол мин иэнийиим буоллаҕа дии. Онон мин туох да диэбэппин иһин бір киһи оҕото буоллаҕа дии. Ну оҕоҕо хата төттөрү сибэҥкээһиэххиний дуу эбэтэр ханна туттарыаххыный дуу диэбит курдук. Минне туохта диэн омнуолаабаппын сөптө. Үчүгэй хоһооннор, чахчы наһаа хоһооннор. Хааппаппын даҕаны. Ону Бу тыла үчүгэйэ. Саатар гына хоруйбатаҕым. Оннук, оннук. Тоҕо диэтэххинэ мин өр баайыта итинник хоруйуга айаннаабытым диэххэ. Оттон аатыҥ дьэ бу умсуура диэн. Ити хайдах ылынныҥ? Оттон мин билэрбинэн, холобур, олоҥхоҕо Айыы умсуура удаҕан диэн холобур мин истэрчибин. Ити күүстээх улахан аат дии саныыбын. Эбэтэр эйиэхэ төрдүгэр баҕар чахчы даҕаны удаҕаттар баар буолуохтарын сөп. Оҕо эрдэхпиттэн аахпыт кинигэм диэн. Ити Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхо. Ол биһиэхэ оччо аахпаттар этэ, ыарырҕаталлар уонна биллэн турар куолаһап араадьыйаҕа үрдээҕи үчүгэйдик дьэ ол били олоҥхолуур иҥин этэ гынан баран наһаа ити фольклор, тойук өрө тутуллубат кэмигэр биһи улааппыппыт. Били соҕуруу үөрэнэ баран хаалбыт буоламмыт уонча сылы быһа олох хахылыы хуруйбат буола хаалбыт. Аатар кэлэн баран ньууччалыы хаһыакка үлэлээбитим Бүлүүгэ. Онтон дьэ маннык төлө баран дьоһуруйуохпун баҕарбытым. Олох тылым-өһүм хөрүөстэн өйүм санаам хардара маны хаппыт тирии курдук буолан хаалбыт. Оло имиллибэт, сааһыламмат. Оттон дьэ эмиэ дьэ Ньургун Боотурбун аахтым. Она наһаа-наһаа сөбүлүүр уобараһым ити айыы умсуур удаҕан. Кини Ньургун Боотур бииргэ төрөөбүт улахан эдьиийэ аҕаһа. Ону туохтан да иҥнибэт ээ, тоҕус халлаан домньута. Үөһэ да барар, аллараа да барар, тугу инитэ сурдьа туохха түбэһэр гынна таах киирэн быыһаан ылар. Көмөлөһөр, быыһыыр. Аны уонна мин суруйарбар туох диэн санаабытым. Ол Ольга Варламова инчэ Корякина туох ааттаабын этиэхпэ сөбү дьоҥҥо. Итинник аатынан. Ылан бараммын Ылан дии. барам, холобура, уруйар буоллах. Ол иһин буолла миэхэ олох хааччаҕа суох аат. Миэхэ хахха дурда буолуохтаах. Ону мин тугу да туойдахпына, ээ дьэ бу кини аата тоһуруйдах хоруйбут буоллахпына, эппит буоллахпына, ол сөп диэн буолуохтаах диэн. Өр баай токкуйдаабыт. Онтон ити айыы умсуур диэни бэйэтинэн хайдах тылбаппыт. Уна аат буолар буолан диэн ааны эбэн барамын умсуура диэн буолбут. Ити 88 сыллаахха 89 сыллаахха бастакы туом хуруйум тахсарыгар хайыйаҕа оннук ханнык даҕаны ол Ольга Корякина да баралаама буолбаккабын тахсыбытым. Бу холобур маннык бу кут көтөҕүү диэн кинигэн бу. Ити иккис кинигэ. Ааха бу умсуура. Бастакы була кеп туону. Кеп туону ити. Ити барыта ойуннааһын туохтара анал тыллара. Итини көннөрү киһи мээнэ туттубат. Көннөрү олоххор холоро кеп туона сылдьар бахына олаата хуланаҕын диэн. Оттон ойуун да удаҕан даҕаны кэп туоммакка эрэ хайа да аартыгын арыйар кыаҕа суох гына олбоххо олорон баран ыллаан-туойан хайа аартыгын арыйан үөһэ дуоллараа дуу барарын этиннэҕинэ биирдэ. Ол ол буолар кэп диэн. Ол кэп диэн маны били кэбиэлии турар, били анньа турар диэн өрүү кэлэ турар диэн буолар. Ол иһин кини ханна да бардаҕына төптөрү эргиллэн кэлиэхтээх. Ити ааккар салгыы өттө дириҥиир буоллахха, билигин холобур эстрада дэр ырыаһыта эмиэ умсуура диэн ааттаах. Холобур, эн хайдах ылыммыккыный? Мин уопсайынан хоччу диэн буолбата, уопсай сөбүлээбэтэҕим. Итинник били миэнэ аатым бренд диэн буоллаа дии. Итинник ааты хуолу Оса айар киһи ким да аатын хатылыа суохтаах. Холобура өбүгэтин аата буоллаҕына, хаһан эрэ олорон ааспыт өбүгэтэ улахан киһи ааттаах уоллаах буолла. Билигин холобура Араспаанньа курдук дуу, хайдах дуу холобура ити Илгэ Хабарай ылбыта дии. Хабарай диэн ити кинилэр Араспаанньалар урукку өбүгэтэ оннук ылыан сөп. Оттон кини олох туора туспа аймахта буолбатах. Ону бу бэйэтэ эмиэ туспа айар уоллаах, истээх киһи буолла. Инньэ гынан били Оннук ыллахтына баалаа аалаллар. Биир курдук бэйэлэрэ кыайан ким эрэ күлүгэ курдук буолан хаалаллар. Ону ити эдэр киһи кыайан өйдөөбөтөх кэмигэр буоллун хааллын диэн тоҕо мин буолуохтаахпыный? Биллэн туран, тас дойду дуу, эбэтэр киин дойду дуу эбитэ буоллар итиҥҥэ биллэн туран сууттаһаллар уонна кыайаллар. Миэнэ аатым 94 сыллаахха Арассыыйа суруйааччыларын сойууһунан бигэргэнэн реестргэ киирэн маннык ааттаах уоллаах киһи диэн бэлиэтиннэҕим дии. Ону ити хайыыбын киһи айар киһи бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх бэйэтин бэйэтэ суолун-ииһин тэлинэрэ ордук. Та эмиэ биир түнэлэн көрдөхө холобур Сайа эбэтэр Куорсуннаах диэн ырыаһыттар тахан кэлбиттэрин курдук эмиэ буолан хаалар буллаҕа да хайдар итинник ими буолуохтаах ким даана хайаатын Сайа диэн арай ырыаһыт тахсан кэлиэ холобур эмиэ ырыаһыт тахсан кэлиэ оһохтаах ону холобур Сайа эмиэ хөп тиэбэт буоллаҕа хөп тиэбэт курсуннаах диэн холобур ити эмиэ ханна эрэ удаҕан ааттаммыт диэн онон буолна курсуннаах хуруйааччы кинини эрэ билэллэр этэ бу олох отуруҥааҥҥа дылы Умсуура кэнники арый да тэнийэн хаалла диэхпин баҕарабын. Тете литератураттан, поэзияттан хаалаан баран Чуораанчык журналга художник уруһуйдьут буолаһарыттын этэ да? Ох. Редактор буолаһарыттын этэ да? Мин сүрүн эрэдээкэт. Аха. Сөп, маны эргеттө хин би уруһуйдуугун батта. Художниктаабытын буотаҕа да. Мин үөрэммитим. Үөрэммитин да? Үөрэммитим. Маны эргесе коуч да буолуоххун сөп. Аны билигин айанныыр буоллуҥ. Тетини кыратык хайа эрэ. Аа, Уопсайынан итиэн эргиччи оттон дьоҕурдаах Диригээбэт диэннэр сөбүлээбэттэр. Аа, Холобура биири биир тута туохха буоллаххына, диригээтэххинэ, дьиҥэр буоллана мин айар тутар сылларбын бу санаатахпына, ол били бэйэм били сүрэҕим баҕатыгар урукку оҕо эрдэҕинээҕи ыраларбар атастаспыппын диэн саныыбын. Тидьаххана мин худуоһунньук буолуохпун наһаа наһаа баҕарар этим. Ол гынан баран оччолорго ким да халайар киһин суох. Оҕо барахсан балана биһиэхэ ону уруһуйдуур игэн оннук оскуола да уһуох этэ. Эпти. Кимтэн да ыйыппаккын, уруһуй үчүгэй чугаһаабаккын, хадара тылын тахсыбат куттанаҕын. Аны бэйэҕэр бэйэн эмиэ эрэлин суох. Аны дьиҥэр били ахсыс кэнниттэн ким эрэ манна халайбыта буоллар училищеҕа кэлэн киирэн хаалбытым буола баар чахчы худуоһунньук буолан хаалыахпын сөп этэ. Тугум уларыйан, суолум уларыйан. Айар тыын диэн уопсай барыта биир буоллаҕа дии. Айыаххын баҕарар киһи тугубатын гыныан сөп. Ити туох сааскыттан тутулуга суох ыла Московский институт современного искусства диэн киһи барыта үөрэнэр. Онно тиийэбин үөрэнэн бараммын, онтон устунан дьиҥнээхтии киирэн хаалбытым үөрэнэ. Бу Наһаа-наһаа үчүгэйдик үөрэнним дии санаабатаҕым, тойдоххуна үлэлии сылдьар буоллаҕым дии. Ол иһин буоланна туох баар уруоктарын көтүтэн тураммын, били уруок били инники дипломнаах буоламмын, аҥардас били туоҕар натурнай чаастарыгар эрэ сылдьа сатаабытым даҕаны иһин биир көтүтэҕин үлэни кытары. Ол гынан баран олох атын эйгэтэ, олох атыннык көрбүтүм истибитим. Ол түмүгэр бу Одун уот диэн бу кинигэ. Ити үксэ ити туох туһунан искусство уруһуйдааһын туһунан иҥин курдук дьэ хайдара туохтаах хайысхалаах оҕус буолан хаалбыта. Ити Одун уот диэммин ити кыһаны устан ити аал уот буолбатах. Күүстээх модун уот Оны ол хатаабатаххына бэйэҕин сиэн сөп диэбит курдук. Уус кыһатын уота диэбит курдук. Ол онно дьэ уаарылла барбыт курдук тохпун айан таһаарбытым. Оннук уонна ото ти үчүгэй байтык дьэ олох киистэ краска тутаммын олох хартыына шур-шур гына өссө бile холустаҕа тыаһыырын кытары кулгаахпар истиэхпэр диэри баҕарар этим. Ол гына онно били туох уһанар дьиэ наада эбит хос мастарыскыай мастарыскыай дьэ ордукпу кыаттарбат буоллаҕа дии Оннук даҕаны ол кыаттарбат кэмигэр аны тугум уларыйан хаалбыта чуораанчыктан далбар хотуҥҥа кэлбитим далбар хотуҥҥа кэлэммин ити дьэ хоргу диэн тылтан тылтааммын аны онтум уһаан тэнийэн аны олох таанава бile хайдах олоруоххайын диэбиттик хатыр дьикти бэйэтэ бу курдук кэл да кэл буолбут Отомон кыты бола коуч курдук арыйан көрдүм. Дьола сүбэ ама олус элбэх, наһаа үчүгэй. Олох туттуллубат буолбут былыргы тыллары күөрэтэн таһаарбытым түп диэни холобура билэн киһи барыта. Оноор туох түбүнэн ааҕыллар йога баар буолбут сахалыы. Ону истэбин соһуйдум баҕай бэйэм тылларбын хатылыыллар онно аффирмация дииллиилэр. Ол онтон ити үс сылы быһа тахсан баран кинигэ буолбута. Ото буотун даҕаны ол били дьэ өссө хайыннарбыт өссө атыннык хуруйбут киһи дии дьоммун били дириҥээтэҕим буолуо ол били туохха Тибет туоҕун буддизмы үөрэтэ баран хаалбытым. Ини кэпсэтиэххин эрэ чэрэ. Олох хас да сылы быһа мин эйиин дьэ биэрибэр ыҥыраарыбын эридэпэ олох хаха сиригэр куруук хуох буолаҕын ханна эрэ Индия диэки ханна эрэ Тибеккэ сылдьар буолаҕын Һоо олох кэпсэтэр кыаҕым суох мин олох ыраах сылдьабын диэн хуруйбут буолааччыгын дьэрэ олох элбэхтик баран кэллинэ. Уон өссө да бараҕын дути туох ханааттан чэрэйнэ. Чэ мин онно баран диэн буолбата мин онно олорбутум. Аха. Киһи кыайан быһаарбат хэпте тоҕо диэн эбитэ буолла. Миигин биир уйулҕаһыт хайдара чэбэнник тордуохтаан тылыгар киллэрэн 2014 сыллаахха быһылааҕа этэ да. Индия хаамы үөһэ өттүгэр Ладак диэн олох 4000 кэриҥэ үөһэ турар хайалардаах дойдуга илдьибитэ. Калачааката диэн үөрэх. Ону талай лаама ыытар. Ол үөрэх наһаа дьикти бэйэтэ мистическэй дии. Кырдьык чахчы наһаа муода. Олох халлаана да атын, киһи көрөрө да атын, эҥин арааныбатын көрөҕүн, истэҕин, билэҕин диэбит курдук. Эккинэн, тилигинэн кытары тахсар. Ону боллар, дьэ онно дьиктиргээбитим, ону миигин эмиэ ол бile тардан ылбыта диэн Далай Лама арай хаҥатыгар хэпти барта тылбаас ньыга була кини бэйэтин тылын хаҥара. Арай иһиттэхпинэ хахалыы тыллар бааллар эбит. Ити отуктара буоллана былыргы санскрит тыла. Ону үүт-маас биһи тылбытыгар хөп түбэһэр. Терминнэр биһи тылбытыгар хөп түбэһэр. Хо таҥха диэн. Таамка дииллэр ана ҥ буква кинерге ньучаларга оҕо таамка дииллэр. Дьиҥэ таҥха диэн. Оҕонньор таҥха диэн хаҥарар онно. Онтуктары буоллана бияҕа таҥха диэн хүллүкүттэ тахсар кэмнэрэ батта. Таайабыт, эҥми айыларбыт чугаһыыллар ди. Кинилэргэ була таҥха диэн баллана ол били икона диэбит курдук. Били таҥаска оҥоһуллубут туохта таҥаралар күлүктэрэ. Аны син биитэҕэлгэ сыһыана. Онтон даатаны үс куттаахтар эбит. Өссө Эми биһи курдук. Наһаа соһуйдум. Тата хайа биһир сахалар биһи үс куттаахпыт диэн иретим хэпти. Онтон боллана ол били буддизм эми үс куттаах эбит. Хэпти. Ол иһин ээ бу биһиги бу икки бу бу манна хоруллубут ээ бу туох туохтар тустарынан бу суохаан өбүгэм диэн уонна бу туох саха Саха өбүгэтин иҥин туһунан усуйунан хаха хантан кэлбитэ эҥин хахам дьоно эҥин диэн курдуктар Ол онно мин манна суруйбутум ханнык хаастаах омук эн били умнубуккун тобуккуттан өндөтүөҕэй диэн. Оннук мээнэ тыл-өс баран хаалбат быһылаах. Холобур минник диэн баран ыытан кэстэм дьэ хоһоон буолан бараалла дии. Онтон муна санаатым ээ дьэ бу биһи төрдө төбөтө эрэ хаалан хаалбыт итэҕэлбит улахан туоҕун били төрдө төбөтүн аҕала манна олордон биэрдэххэ биһи туохпут чахчы били сүтэн хаалбытын оһорон дьиҥнээх итэҕэл буолуо эбит ээ дии. Уонна дьиҥэр буоллаҕына тэҥ сыһа саастаах быһылаах эбэтэр буддизм биһигиттэн үүнэн тахсыбыт буолуон сөп эбит дии. Тоҕо сүрүн туохтара барда биирдэр дии. Ол иһин үөрэнэ барбыт. Ол ылбыт билиибин өссө таһаара иликпин. Хайдах даҕаны. Дьэ. Ох. Төбөт тыла, уонна саха тыла бу курдук туохтара кэрчиктэрэ тылын олохторо биир. Ааһа. Утарар сыһыарыта биир. Ма сыһыары. Буолбат сыһыары биир. Уонна көмө туа гын диэнэ гынааһыны көрдөрөр. Онтуота эмиэ биир. Осунан мин биэс ду алта ду көрүҥүнэн тэҥнээн көрүөхпүн сөп этэ. Бу бииргэ олоро сылдьыбыппыт диэн. Биһиэнэ уһаан хаалбыт. Тоҕо диэххэ биһи элбэх омугу кытары олорбуппут. Төбөттөр bunна хоччо бачча орооспокко били хайаларыгар куруйан баран олордохторо дии. Хайаларын үөһэ өттүгэр. Оттон биһи буоллахпытына өссө ханнык омук буоларбыт биллибэт. Ол гынан баран түүрдэри кытары чахчы кэнники Ыкса. ыкса хайаабыппыт. Киирбиппит ол иһин били элбэх саас сыһыарытына көрдөрө сылдьар. Уонна били туоҕа элбээбититтэн, кэрчигэ элбээбититтэн. Холобура, тилэх диэн баар дии. Тилэх. Аха. Төбөттөргө тил диэн. Биэхэ эк сыһыыры хантан эрэ кэлэн этиллибит диэбит курдук. Оннук курдук. Умсуура уопсайынан саха тылын мин эйииттэн куруук наар сэргии кэрэхсии истэбин. Бу биир хаамы үчүгэйдик төрөөбүт ийэ тылын илдьэ сылдьар киһинэн ааҕабын. Холобур мин эйиэхэ WhatsApp группатыгар диэтэхпэ сону тута көннөрөҕүн бөлөх диэ Бөлөх диэ диибин аа. Кини туалекка барда диэпэр туалет тиэмэ чэпчэ диэ диэн. Инник куруук көннөрө сылдьар наһаа үчүгэй дии. Бэйэн ол наһаа халытыырнааххын диэ. Ити хантан кэлэр ити? Оо, ол көннөрө сылдьары киһи барыта ылыммат ээ. Олох сөбүлээбэттэр. Уонна буоллаҕына ити тоҕо ыраастык хахалыы хаҥарыахтаах хайа да тылынан хаҥарыахтаахпытый диэн эмиэ олох хайаабыт хайдах да буоллун өйдөбүлүн биэрдэхпинэ сөп буоллаа дии диэбит курдук. Итиҥэ ити эмиэ киһи киттийиитэ диэн. Киһи өйүнэ санаанынан диэҥҥэ киттийэр. Ону бэйэбит да билбэппит. Оттон ол дьиҥэр онно тиийэн хайдары үөрэтиэххэ аҕыйах да киһи буоллун баҕар ылыныахтара эбитэ буолуо. Ону хаха тыла хаһан миэхэ кэлээх хаалбытын олох этэр кыаҕым суох. Мин олох-олох бэйэбин өйдүөхпүттэн кып-кыра били уста табаарыһа биэс сааспар диэри олордоҕум дии. Ол онно хайы-үйэҕэ мин хахабын диэн билинэр этим. Ону буолана аан дойду үрдүгэр икки эрэ омук баар дии саныыр этим. Нуучча, ол Илья Муромец. Оны хака, ол Ньургун Боотур диэн. Олор мин харахпар бу курдук илии тутуһан турар курдуктар этэ. Оттон кэнники билбитим атын омуктар өссө диэн бааллар эбит ээ диэммин өрдө. Онтон буолана били туохха үөрэххэ туттарсыы буолбутугар дьэ мин онно ол хаха тылын дьэ олох кулгаахпар кытары иһиллэр харахпар кытары көстөр курдук барытын маннык кэрчиктиибин тылын олоҕо маннык сыһыарыта маннык туоҕа эрэ дьэ сыһыат туохтуурдуу туох туохтуурдуу аат тылдуу дии диибин онтон баллаана. Туохха киирбиппитэ үчүгэй баҕайы учууталларга түбэспиппитэ. Былыргы тыллары эҥин бара үөрэммиппит быһылаах кэлэннэр. Холо муҥ иһин диэни. Аны тастан холбуйа кэлбитэ биир туох учуонай. Билэҕит то муҥ диэн ис хоһоонуҥ диир. Аны бүтүн билэбиэт диэтим. Аны тыһыынча диибин. Ити эн хата дьаҕан хата биллиҥ хаһан истибиккиний диир муҥ диэни. Ол муҥ диэн былыргыта ахсаан баллаа дии тыһыынча диэн. Ону билбэппин. Биһи холобур олох даҕаны наһаа туттубаппыт муҥ диэн. Биһи эрэй муҥ эрэ диэҥҥэ туттабыт. Биһи эрэй муҥ эрэ диэҥҥэ туттабыт. Эбэтэр хааһах муҥунаан иҥин диэн толортун көрдөрөргүн. Дьиҥэр муҥутуур игин диэн баар батта. Оннук эбит дьэ. Оннук эбит. Онно биһи кыаратан иһэбит. Ол били биһи киһи оҕо санаата били атын тылы ылан атыны үчүгэй диэн ол иһин бана хахаларга тыһыынча диэн наһаа үчүгэй курдук иһиллибитэ буолуо эбит. Умсура эн Хуриячылар союзтарыгар бааргын. Онуттан биһиэхэ республикаҕа хурияччы икки союһа баар. Баар. Дьэ ити иннэ эн бэйэн санаан туох чииһаныгыный? Холобур, олохтоохтор этэллэр бу литература диэн уопсайынан киһи өйүн-санаатын норуоту түмэр күүс диэн. Тоҕо бу биһиги аҕыйах сааннаах дьон литературабыт союзтара арахсалларый диэн суруйааччыларбыт союзтара диэн этэллэр. Ону эн иннэ бэйэн туох санаалааххыный? Эбэтэр ити хөп ту? Ол норуот хайата дааны ол биир эрэ буолла түмсэр диэн буотаҕа. Осудан кыйан түмсэр кыаһа ханнык да норуот. Улахан иэдээн, айдаан буоллаана оччоно түмсэр кини. Үксүгэр оннук. Били дьон даҕаны олоҕун ылан көрдөххүнэ холобура дьэ туох эрэ үчүгэй буолуо дии сааскын туолуон дуу, уруу тэрийиэн дуу, ону балары ыҥырбыт дьоннорун 100% син биир кэлбэттэр батта. Дьэ, туох эрэ туохтаах буолаллар, сылтахтаах буолаллар. Ото киһи өллөҕүнэ дьэ кэлэллэр. Тоойдоххуна бүтэһик соҕотох биир эрэ түгэн диэн. Ол онно дьэ ол холобура биһи дьоннор бииргэ төрөөбүттэр. Мин аҕам холобура да. Би бары хэтти бииргэ төрөөбүтэ хаһан да мустубат. Ол ийэлэри өлбүтүгэр биирдэ онно хоҥорон олоро хаатыскалара. Ол эрэ баар. Үчүгэй түгэннэрэ баар бөҕө буолла. Ол үбүлүөй диэнигин диэн оннук маннык. Ону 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 түмсүбэттэр да хайата да ким эрэ суох буолар. Оннук курдук, оннук курдук туох киһи барыта тэҥ буолбат. Айылҕа эмиэ оннук. Ол туох мас эмиэ үрдүктээх, намыһахтаах диэн буолар буоллаҕа дии. Онон киһи барыта биир халыып буолан кэлбэт. Таһым-таһым диэн тус-туһунан. Ону муна киһи баҕата диэн баар. Ону эн холобур баҕарыан дии. Оо, дьэ, муһуруйааччы буолбут наһаа баҕарабын дии. Ону улахан хойууска били Россия таһымыгар тахсар. Россия Москванан ааһар. Оччолорго да эһэтэх этэ, билигин да эһэтэх. Кыайан ааһыа уоҕа дии. Онно ирдэбилэ наһаа улахан. Ону тоҕо бэйэтин бу иһинээҕи республика иһинээҕи холобура хойууска бэйэтин таһымнаах дьонугар бile аалсарыгар, кэпсэтэригэр, хайдарыгар һиччэ уохтааҕай. Онон балаана ол биһи сикки хойустаахпыт диэн. Бэбүрээттэр этэлэр кимнээхтэр аҕыс хойустаахтар. Алта ду хымыйа. Отон аҥардас Москва иһигэр бэйэтигэр төрдөттөн тахса хойус баар. Онон бэйэтинэн таан хоҥон бүтүөхтээхпит. Уонна туох оҥостуохтаахпыт. Билмөккөр олто оҥостуохтаахпыт. Баҕар эн алтыһыах баҕарар дьонун улахан хойуска уохтара буолуо Оччо тоҕо аччыгыйга барыахтааххыный диэбиккут. Бэйэн эмиэ түмсэр, били үөрдүһэр буоллаҕын дии. Ол иһин. Онно мин антах да баар мин дьоннорум, бэттэх да бааллар бэйэм өр баҕайы итинтэ халтааммын хойуска киирбэккэ сылдьыбытым. Тоҕо диэтэххинэ Хайдыһыы өтө били хайдыһыыта миэхэ наһаа күүскэ киирбитэ. Ол иһин буоллаҕына, ээ, чохойууһа да оһуоха дьиэм диэбит курдук. Ол гынан киирдиҥ? Ол гынан бараммын, токкуйдаан-токкуйдаан бараммын уонна ханаабытым. Таатта буолан турама хайдах Ойуунускай төрүттээбит сойууһугар киириэ оһохтаахпын ити. Эн дьүөгэлэриҥ Анна Парникова Сабарелигэ, Саргылана Гольдерова Саргы Куо, уонна бу эн Ольга Корякина Умсуура быйыл Оттон үбүлүйдээх ылгыт диэн буоллаҕа дии. Холобур, Сабарельге баар этэ буоллар эмиэ 65 сааһын тулуйбут. Буолуо этэ. Эһэчи биир сылга төрөөбүт эбиккит. Биир сылга кини биһитте хаамый аҕабыт муус устар. Онтон харгылаана кэлэр бэсийэ. Онтон дьэ ол биэһэн тоҕуһу туохта бүтэрээччи түгэххэ оһоҕос төрдүнээмин сылдьабын. Ити ханыыбын ити ити сыл наһаа да үчүгэй бу биһиги сахабыт поэзиятыгар дьэ олус суолталаах бу хоһоонньут кыргыттары айыы таҥара биһиэхэ бэлэхтээбит диэн. Оттон биһи урук оннук дьаһанаабат этибит. Оту кэнники ханаан көрдөххө чахчы оннук эбит. Ону атыттары даҕаны көрдөххө холобура ханнык эрэ кэмҥэ наһаа дьиктитик дьэ бэйиэт бөҕө үрүт үрдүгэр туох да талааннаах худуоһунньуктар эҥин тиийэн кэлэллэр эбит дии. Ото би туохпута суон биэһэн тоҕус Дьэбэ кэнники аны туохха баран эрэбин олохтоон эзотерикаҕа Оруобуна мин бүтэһик ыйытыыбар эн хоруйдаан эрэҕин. Тоҕо диэтэххинэ мин били аҕам өттүнэн өбүгэлэрим бары ойуттар. Онно били аччыгыйым түп этээччи кутуйахтаах ойун. Үөһээҥҥим, орто үөһээҥҥим тыл иччилээх отоһут. Онтон үөһээҥҥи букатын даҕаны түгүрдээх, били кэрэхтээх ойуун. Онтон үөһээҥҥи бутун да арыылаах диэн бутун да улахан алгысчыт. Отто ол иһин бу мээнэҕэ буолбатах. Ол иһин кырдьык мээнэҕэ буолбатах. Ол мин баайым буолла. Мин бэйэм оҕотох бэйэм буотах буоллаам дии. Кэннибэр ол иһин ол били ыйыталлар буоллаа дии хантан эн билэҕин диэн. Кырдьык суорун омолоон эмиэ наһаа дьиктиргиир этэ. Хотон муну билэҕин эн? Аа дьэ дьэ дьиктити дьикти киһи эбиккин игин диэччи. Ааха. Ол иһин буоллаана били туохха устудьуоннуу сылдьан күн аайы хымыйанан кырдьына хаартыга таайсан диэн гынан диэн дьэ мин онно хымыйаччым бөҕө киирэн иҥин ырааныйабытын таайар этим хөптө хымыйанан таайабын диибин гынан баран онтун туолар этэ онон буоллана бу билигин дьэ ол дьэ онтукпар кэлэмин ана ол эзотерика буолла нумерологияҕа дьэ үөрэнээри ол били онлайн диэннэр бааллар батта ону булан буламмын чато биир сири буллум быһыылаах Оны санаатым. Чахчы ол били кинилэр этэллэринэн ол һыыппараларыгар мин наһаа хөптөбөһөр эбиппин. Ону ол һыыппараларын көрөн бараннар хөптөбөһөр буоллаххына алаллар хуох да хуох дии. Эксээмэн ааһаҕын. Эбит. Ол иһин дьэ ол хайаамын олох даҕаны хадара маннык Хыдьаары бараары сылдьабын быһыылаах дии саныыбын. Ити биэһэн тоҕустаахтарга осон тоҕус сыыппара диэн хайа даҕаны омукка улахан сыыппара эбит. Ити уонна тас эйгэни кытары ситим диэн. Оттон суруйааччылар буоллаҕына, биллэн туран, мас көнө киһи суруйбат буоллаа. Кыратык бырахтарбыт дуу, эбэтэр кыратык киһиттэн таһынан дуу, эбэтэр тугу Киһи дэбэ дьоно. Киһи хайда эрэ маннык суохтан баары кулгааҕа истибэти истэр дуу дьоннор буоллахтара дии. Нууччалыытаҕа не от мира сего дииллэр да? Отоннук аа. Ото биээн тоҕустар буонна көрөргө курдук аҥардас сылыгар икки тоҕустаах дии. Онто өсө холобура балаҕан эбэ тоҕус батта. Аннык эбит. Өсө баҕар 19 сыыппара буолуо дии. Баҕар 29 буолуо дии. Четинэн көрөн дии холобура биээн тоҕустар ол биһири буолбата. Осунан биээн тоҕустар наһаа талааннаах дьон оҕолор кэлбиттэрэ. Наһаа үчүгэй худуоһунньук буолуохтарын сөп этэ. Мин холобура бииргэ үөрэммиттэриттэн эмиэ үчүгэй баайы тохто скульптордар иһин тахсыбыттара. Ити таата олоҥхолуу олорор иһин киһи баарбат да. Ити мин бииргэ үөрэммит уолум Петя Андросов. Ити Ити кыраныысаа киириигэ олорор олоҥхоһуту. Ити кини Репинкаҕа үөрэммитэ. Хоҕуруу. Ол гынан кирдээх баҕайы эбит диэн баран үһүс туу төрдүс туу курстан быраҕан кэлбитэ. Хаарыан үөрэҕим. Оттон хаам өһөбүлүүр туохпут. Тааттаҕа тириир таан бастан бары онно хааска түһэбит. Ити кыраныссаҕа. Өссө аан бастакыта өссө ол били киирэн истэ хоҕустаах баар этэ. Аа, оннук баар да. Ытык күөлгэ киирэн истэ хоҕустаах. Оҕуһун минэн иһэр. Саха оҕуһун миннээн ырыһыт диэбит курдук этэ. Онон ити хыппыра мээнэ буолбатах эбит. Ол иһин ити били хымыйанан таайабын дии-диибин оччолорго били таайам, били бэйэм өбүгэлэрим Исискиттэн иһин биир таһаарар эбит, этитэр эбит. Ди литературабытыгар кэллэхпин оттон туох былаан баарый? Тугу хуруйа кымбаараҕын ду, тугу хуруйа сылдьаҕын ду? Ото те магистратураҕа киирэ ханна киирдим дааны били эйгэм уларыйан иһэр. Били чуораанчыкка баран баран бу оҕо тугун Аха хуруйар бу буолтум дии. бу Бу кинигэлэр. бу Аха. бу маннык кинигэ Бу бу. наһаа үчүгэй кинигэ бу. Олох. Те бу Тыллаах халгыта бу өстөөх чобуо уол чуораанчык. чуораанчык удай Бу бу халыҥ билигин оттон хахтаах. киһи фэнтези диэн хөп. Эпти ана хахаҕа фэнтези оһох дииллэр даҕаны холобура дьэ бу бастакы фэнтези диэн баар буоллаҕа дии. Ол иһин били киһи туоҕа олоҕун эйгэтэ уларыйдаҕын аайы киһи бэйэтэ уларыйан иһэр. Биэрэ Дабыдабы Чуораанчык хаҕаттан Чуораанчыкка таһаарар иҥин этибит. Кини буоллаҕына олох били дьиҥэр бастакы бэйиэппит оҕо бэйиэт. Дьиҥнээх педагог, Крупскайны көрсүбүт киһи. Ото Анна Денисовна Неустроева. Ол хуруйааччы, оҕо хуруйааччы дэнэр. Кини поэтесса Э бу аа сөп буолуох дьиҥнээх Поэтесса уонна ол кини иннинээҕи өссө оҕолор хуруйбут киһи дьиҥнээх бастакы хуруйааччы да буолуон сөп, поэт да буолуон сөп. Бу кини аатын тилиннэриэм этэ диэмин. Бу бу кэнники үлэм бу. Бу Биэрэ Табыытап сарбыллыбыт талаан диэн. Тиһи бар дьэ хомойуох иһин эйиин кытта маннык ымсыыра курдук киһини кытта күнү күнүктээн кэпсэтиэххин баҕараҕын дии. Ону хомойуох иһин бириэмэбит тирээн кэлли бүтэрэ. Мин эйиитте бу наһаа өр соҕуруунан онон тибиэтинэн наһаа айаннаатыҥ диэн ити тутан ыламмын диэ харах далыттан арый даҕаны сүрээри гына диэмин бу дьоҥҥо сэргээр көрдөрөөрү ыҥырдым уонна өссө буолаары буолантан быйыл кырдьык бэлиэ сааһыҥ өссө төгүл эҕэрдэлээри онуттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин бу курдук куруук күлэ-үөрэ сырыт бу курдук наар куруук эдэрдэри үөрэтэ сүбэҕинэн-амаҕынан үөрэтэ такайа сырыт итиэннэ оттон айар үлэ ухханыгар сырыт элбэх үлэлэрдэ элбэх айымньыларда суруйан ис оттон бүгүн кэлэн кылгас бириэмэҕэ ыалдьыттаан ааспыккар сүрэхпиттэн махтанабын бары үтүөнү баҕарабын Мин эйиэхэ эмиэ махтанабын ыҥырбыккар тотоххана бу күөх экраҥҥа ыалдьыттаабатах чахчы наһаа ыраатта биэриибит ата харах далыгар диэн онон дьэ бүгүн дьонун сэргэн хараҕын далыгар дьэ киириэн киирдиҥ дьоннук ааха дьэ үчүгэй бары үтүөнү баҕарабыт Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах далыгар бииригэ ыалдьыттаата Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо суруйааччы Ольга Николаевна Корякина Умсуура. Болҕомтоҕо ис сүрэхтэн махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.